Caan ṭha, caan sunglawi kan petu kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Tuchun ni hi kan Bawipa Jesuh Khrih thawhṭhan ni si. Thihnak a tei, vawlei a tei, sualnak a tei i sunparnak he a thawhṭhan ni ni sunglawi ah a biakinn thiang ah a rak chuak khomi pumpak pakhat cio nan cungah Pathian thluachuah a thar in tlung ko seh. Tuchun ni caan ah hin ka lunglawmhnak kha a thar in van nolh ṭhan ka duh. Norway si ah Europe si zong ah hin ka phan bal lo. America ram ah kum 16 kan um cang. Kawlram ah cun voithum ka tlung kho cang. CCU te hna ah khin ca hna kan chim. Mission field te hna kan kal. Europe rak rat khi ram chung khua tlawn he khin ai khat. Ticket man zong khi tam tuk ai dang lo. Asinain rat khawhnak caan ṭha voi hnih ka ngei nain ka ra kho lo. Zeitik ah khin dah ka phak khawh te lai ti khi ka lung in ka ruat lengmang. Asinain tutan ah ka hin nan Khrihfabu thawng le pastor hruaitu upa hna biakinn Pathian khuakhan lairelnak thawngin nan Khrihfabu te ah ka van phan kho. Nan Khrihfabu lawng si loin ai dawh tukmi Norway ram hna ka van phan kho. Cu lawng si loin ka ngakchiat lio i ka hawikom ṭha tuk a simi Joseph te hna, Thankung te hna, cucun ka hin ka pi le ka pu, Eni nu le pa hna, a khuami sawh rualchan te pawl he zong khan ka van i hmu kho le kai lawm taktak ti kha van chim ka duh. A pakhatnak bik ah Pathian cungah kai lawm. A pahnihnak ah nan Khrihfabu cungah lawmhnak tampi ka ngei ti kha van chim van nolh ṭhan ka van duhmi si. Kan siabawi zong online in kan i thei sihmanhseh tuchun ni ah tutan ah hmunkhat te ah kan ṭhu kan dirṭi kho. Kan lung ai lawm tuk, kan i bochan tukmi Pastor Sia Cio zong si ah rianṭuantu hawi hna he zong tonnak caan ṭha ka hmuh caah lawmhnak tampi ka ngei ti kha van chim ka van duhmi si. Kai nuam ngai. Nan ram um zong hi kai nuam. US cu stress tam tuk le US timi min van chim bak in ka stress cang. Tluk bak khin atu thazing kir ṭhan lai zong hi ka ngaih lah ngai. Nan ka thlauh lo le si ka tang hnga. Ka tlunnak ding rumro ka thla nan cam le tlung zok se ti phun rumro tu he nan ka zoh rua ka ti. A nuam taktak nan sin nan ram um hi a nuam. A bik in nan sin nan Khrihfabu sin te um hi a nuam. Mino zong hi chim an ngai tuk. Khem hi voi tam tuk kan tuah. Pathian zaangfahnak in ramchung Khrihfabu cu kan kal cawk lo. Kum khat ah bu 30 bu 40 hna nih khin cakuat khi ra a kan sawm a kan sawmnak khi Khrihfabu ah chat pastor ka si, full time in rian ka ṭuan tikah kum khat ah voi ruk voi sarih te kal ding khin kai suai. Ka kalnak hmanh khi voi hnih thum an van ka sawm i ka kal khawh ti lonak bantuk deuh tete khi usa pek in khin kal khi kai tim. Le US ram chung camp kan tuah ahcun mino tampi he camp kan tuah lengmang tikah chimh an har ngai. Biatak te he chat van ti lio i pawngkam hna an i tuai phone deh ti bantuk pawl si kan cun kan lung tlau ngai ve cu. Le pastor kan si zongah khi minung kan si ve bantuk khan khi kan thin hna caan ca khi van tawi pah caan zong khi um ve. Sailo hna cu an ka zuan hnawh ti cu restroom bak ah an ka hngah ti le ziah nai hrawh na phungchim na kan ti tuk an ka ti an ka ti ti cu khati khan um tikah khin US ram kan fale kha zapi cu si lo mu kan kal umnak hni khat te ah khin chim a van har deuh mi tete hna khi kan i tong tawn. Le tu hi ka voi khatnak si le nan Khrihfabu mino zong chim an ngai tuk, dai tein bia an ngai. Kan nih zong ṭha tein thawngṭha kan chim kho ve le mino hna nan cung zongah ka lung ai lawm tuk. I'm so proud of you guys. I have a lot of hope in you guys and I want to see you guys again. Te, I hope to come back. Kai lawm tuk ti kha lawmhnak bia mino sin zongah ka van chim ta ka duh. Cuti si ahcun hika hin thawngṭha bia chungah khan van lut ko hna usih law tuchun ka thawngṭha chim dingmi hi vei ah zanli chung kha khamhnak thawngṭha, velngeihnak thawngṭha le i forhfialnak deuh kha kan chimmi si. Tuchun ni caan ah hin thawngṭha chim bantuk zong i khin si ko lai, cucun ṭhihching deuh in khin van kal khi ka duh. Le atu zan hi a donghnak bik nan sinah thawngṭha ka chim a si bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih nih a donghnak bik a zultu hna sin i bia a cahmi hna kha tuchun nan sinah hin tantak ka duhmi si. Pathian bia kan rel ahcun Matthai thawngṭha 28 18 khan van rel usih law Matthai thawngṭha a ngan 28 a hme 18 in pakul tiang kha kan rel lai. Pathian bia ka van rel lai. Keimah nih awthang kan rel lai i awdin in nan lung in nan rak ka bawmh ve nak lai kan sawm hna. Pathian bia kan rel lai. Matthai thawngṭha 28 a hme 18. Jesuh nih cun a hun naih hna i vancung le vawlei cung i a ummi nawlngeihnak vialte cu pek ka si cang. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha a ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u law kan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah a zungzal in caan dongh tiang ka um lai, tiah a ti hna. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Ka chim cang bantuk khan atu nai kan relmi bia kha kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei ah kum 30 chung caan a hmang i zultu pa-12 a ngeih hna i vancung khua a kai lai te ah a donghnak bik a hnu bik a chimhmi hna bia, bia a tantakmi hna, bia a cahmi hna bia kha a si. Cucu tuchun ni caan ah nan sinah hin nolh ṭhan ka duh. Mirang nih The Great Commission an ti. Commission cu rian a si. Cucaah rian lianngan tiah kan ti ahcun kan palh la lo. Rian lianngan ti lawng hmanh khi kei kai lung si lo. Rian vialte lakah a ngan bikmi rian, the greatest commission tiah khin ti u sih law kei nih cun ka lungdi a riam deuh hnga. Zeiruang kan ti si ahcun a kan fialmi rian le a kan tantakmi rian a biapit tuk caah khan a si. Tuzan caan zongah cu bia cu nan sinah nolh ṭhan ka duh caah hin zeitindah tantak ka duh tiah cun Khrih zultu ṭha rak ser u ti hi tuchun ni caan ah Khrihfa upa pastor in nan dihlak member sinah hin ca kan duhmi hna si. Khrih zultu ṭha rak ser u ti kha tlangtar in tantak kan duhmi hna van si seh law Pathian bia chung i kan luh hlan ah hin zeitluk in dah zultu ser a herhnak, zeitluk in dah thawngṭha biatak chim ding hi a tam i zeitluk in dah Khrihfabu nih rian kan ngeih ti kha tuchun ni caan ah hin chim ka duh. Kan Pathian cu zeitik hmanh ah ai thleng bal lomi Pathian a si. Sihmanhsehlaw a rian ṭuan ning hi Pathian nih a thlen tawn. Jesuh Khrih cu vawlei a um tikah kum 30 hrawng a um i a tlangpi in kan voi tampi kan theih lengmangmi cu Jesuh Khrih vawlei a rat hnawhchan cu misual kan khamhnak ding caah a ra. Misual mi hna kawl awk le khamh awkah ka ra. Nanmah rian ṭuanpiak dingah ka ra. Misual mi hna tlanh ding le chanhchuah ding ka ra ti kha voi tampi Jesuh nih a hmurka bak in a chimmi a si i pulpit cung zongah atu le atu in kan nolhmi thawngṭha a si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a nunnak siseh, Jesuh Khrih a cawnpiaknak siseh kan zoh tikah hin Jesuh Khrih Calvary vailamtahnak cungah misual kan ca i a thih hlan ah hin a tuahmi rian kha rak pehzulh dingah Khrihfabu hi bia kan cah tami si. Cu a rak tuahmi lak i pakhat zeidah a si tiah cun zultu pa-12 a thim hna i cu pa-12 cu ṭha tein kum thum chung practical bak in training a pek hna i an nun a sersiam hna i Jesuh nih a thlah hna. Kha a thlahmi minung 12 nih khan thawngṭha biatak an chim i vawlei an thlen i cu zultu pa-12 in Khrihfa sinak Christianity he ai thawkmi si. Le cu cu an rianṭuannak, an thisen le an nunnak ruangah cun nihin ni ah Khrihfa sinak hi vawleicung biaknak lak zongah a tam bik, a karh bik a sinak kha si. Le cu rian cu a za cang ti awk ṭha lo. An rak ṭuanmi, Jesuh nih a rak ṭuanmi rian le a zultu pawl nih an rak ṭuanmi rian le an rak ṭuanmi rian kha tuchun Khrihfabu le zumtu hna zong nih hin kan i nunpi ve dingmi rian a si i kan i thihpi ve dingmi rian a si i Khrihfabu kan cawlcanghnak le kar kan hlannak zongah hin a biapi bik ah kan chiah dingmi rian si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Le tuchun ni caan zongah hin a biapi tuk ti kha kan theih. Laimi sin i mission kong chim cu khi kan kan hna nih khin a theih tuk cang tikah khin a yu tuk kan ti la cu. Tuzaan zong ah hin zei mission kong cu a kan chimh hnga nan ti ko la. Phundang pi kan chim selo ti khi nan duh men la cu. Asinain kan hna nih cun a theih ngai ko nain a ṭuan lo taktak mi kan si tiah kei nih cun ka hmuh. Mission kan chim dik zong kan khin kan chim ah hin cun kan i biatak ngai na te khin a ṭuan lei ah hin kan i biatak lo. Kan daithlang. Cucaah cun tuchun ni caan ah hin van nolh kha ka duhmi si le vawlei vawlei cung umtuning kha tlawmpal te kan van zoh ta lai i Joshua Project nih ca an ṭialmi cu next slide in van ka tuah piak law clicker kha oh. Vawlei cung i minung kan umtuning kha Joshua Project nih ca an ṭialmi ah atu vawlei cungah hin billion in billion pariat vawlei cungah minung kan um ti si. India ram ah hin 1.43 billion kan um an um. India hi minung an tam biknak ram si. A van changtu ah Tuluk si 1.42 billion an um. A pathumnak ah USA si 341 million USA ah hin minung kan um. Palinak ah Indonesia million in 279 kan um. Panganak ah Pakistan 243 million in kan um. Billion pariat minung a ummi chungah hin billion 3.4 nih hin Jesuh Khrih thawngṭha hi cohlan cu chim lo khin a theih hrimhrim an thei rih lo. 3.4 billion vawlei cung i a ummi minung nih hin thawngṭha biatak an theih i cu an theihmi thawngṭha an zumhnak thawngin zungzal nunnak an hmu i zungzal in a mit ti lomi hell in an thlarau khamh le chanhchuah a si khawh nakhnga ding caah rian fialmi hi midang pi an si lo, nangmah le keimah hi kan si. Khrihfabu hi kan si. Cucaah zeitluk in dah rian kan ngeih ti kha van chim ṭhan ka duh i 3.4 billion cu zakhat chungah 42.2% hi kan si. Khrihfami hi 2.5 billion kan um i Muslim hi 1.9 billion kan um an um. Hindu hi, Hindu hi 1.2 billion an um ti si. Holh ai cawhmi, miphun ai cawhmi kha vawlei cungah cun kan khat i Bible ca tlamtling tein Genesis in Revelation biathlam tiang Bible ca a ngei rih lomi hi 6662 thongruk le zaruk le 61 holh nih Bible ca tling tein an ngei rih lo. Chat tiah tu hi an leh cuahmah lio a si. Southern Baptist nih ca an ṭialmi pakhat ah an ṭialmi cu North America is mission field an ti. Mission field kan ti tik poah ah kan mitthlam Laimi nih mission rian kan ṭuan ti poah ah automatic in thlanglei Laitlang kan cuanh colh. Laimi nih mission kan thlah la ti poah ah Lailei Bible sianginn kha kan mitthlam ah kan cuanh colh a palh ti kha chim ka duh. Zeiruang dah a palh ka ti ahcun lamkaltu pawl nih missionary an thlah hna tikah khan Antioch khua Khrihfabu le Jerusalem Khrihfabu nih missionary an thlah hna tikah khan anmah chung dakaw na thlah cu. Anmah chung i a ummi minung kha special taktak in training an pek, an nun an sersiam hna i missionary an thlah hna. Kannih cu kanmah chung in training i pek le nun i sersiam le fund i kawl i thlah kha i tim ti loin lamhla pi hi kan cuanh hna. Thlanglei Laitlang lawng te kan cuanh hna a si lo. Mission rian kan ṭuan tikah Jesuh nih a kan fialmi cu vawlei cung khuaza ram kip ah va kal u ti. Kan kalnak hmun paohpaoh hi kan mission field a si ti khi chim ka duhmi si. Kan umnak hmun paoh, kan ke nih a lamhnak hmun paohpaoh hi zumtu hna kan caah kan mission field a si. Ka caan ṭialmi cu North America zong hi mission field nganpi pakhat a si en ti. Kan nu zang zongah tehte khan cang natein ka van khang ṭhan la. Mizu Kentucky a ummi ka si. Bible sianginn MTA ka kai lio ah Missouri Khrihfabu nih pastor kan ṭuan piak law tiah an ka sawm i ka vai ṭhial. Tu kum thum kan um cang. Kai ṭhial tlawmpal ah Missouri Baptist Convention i an rianṭuantu pa staff pakhat nih phone rak ka chawnh. Ven, a rak i ṭhial tharmi na si ti kan theih, kan rak leng kho maw te? Rak leng ko hme kan ti, coffee kan ding ṭi, bia phunphun kan ruah i a ka timi cu kannih North America USA cu a hlan lio ah missionary tampi a rak thlahmi biaknak lei ah The Great Awakening a rak i ṭhangphawt tukmi ram kan rak si nain atu cu Khrihfa kan zor chuk thluahmah cang ee. Materialism, individualism timi an kan nenh tuk cang. Kan i ti kho ti lo. Cucaah nanmah bantuk refugee pawl hi nan zumhnak zong a ṭhawng, Pathian zong nan duh caah hin kan in bochanmi hna nan si i kannih Mirang miphun caah cun kan missionary nan si tiah cu pa cu rak ra le rak ka chimh. Atu vawlei cungah mu continent a um cu Asia ram te hna, Australia, Europe, North America, South America continent. Cu continent i Khrihfa a ṭumchuk bikmi hi Europe si. A vun changtu ah hin North America tu hi kan si cang. Ka chim duhnak cu America i ummi Laimi zong hi zeitluk in dah rian kan ngeih ti kha langhter ka duh i Europe ah ummi Laimi zong hi zeitluk in dah rian nan ngeih ti kha langhter ka duhmi si. Kan fanu kan fapa hna hi thawngṭha biatak chimtu dingah an nun sersiam i training pek an herh. Kan umnak hmun paoh hi kan mission field a si. Ka zawn ah ca an ṭialmi cu We are working to change this by sending students out on mission. North America zong hi biaknak kan zor tuk cang i zeitindah kan tuah lai kan ti si ahcun kan siangngakchia pawl he special taktak in training kan pek hna lai i an nun kan sersiam hna lai i kan thlah hna la an ti. Cucu Southern Baptist nih an tinhmi si. Helping churches planting churches. Khrihfabu tampi dirh dingah thazaang kan pek hna lai i Jesuh Khrih an co khawh nakhnga ding caah a lamkip in kan i zuam la an ti. Le ka hmuh khawhmi cu America ram hi Khrihfa sinak zorchuk hna hmanh seh, atu ca an ṭialmi le bang ahcun kum khat ah Khrihfabu biakinn hi thongriat hrawnghrang peng hi an khar ti si cu. Biakinn ṭhaṭha million tampi dih in an rak sakmi kha kum zeimawzat a rauh hnu ahcun night club hna ai cang, kungṭeih dawr hna ai cang, zeitluk ngaihchia khi dah a si mu thlarau bit in kan zoh si ahcun zeitluk in dah rian ṭuan ding a tam. Natein America mi ka hmuh khawhmi hna cu Khrihfa sinak an zor ngai ko natein an i zuam. Chat tiah nunter ṭhan an i zuammi khi ka van hmuh khawh ngai. Hika Europe mi zeitluk dan law ka thei lo sihmanhsehlaw kanmah Laimi mipim Khrihfa Khrih zultu pawl hi Norway mi hna zong nih thawngṭha an theih khawh nakhnga ding caah rian kan ngei ti kha van nawh ṭhan ka duh. The Gospel Coalition nih ca an ṭialmi cu article pakhat an ṭialmi ah kum khat ah hin million 5.55.3 kan thi in ti. Nifatin te hi tingkhat le thong 50 le 1600 nifatin te kan thi. Nazi pakhat ah 6316 kan thi. Minute pakhat ah minung 505 lengmang hi kan thi ee. Nazi 12 ah kan pum pahnih ah kan dih men la. Kha chungah khan minung tam tuk an rak thi cang tinak si. 3.4 billion Khrih thawngṭha thei lomi hi Khrih thawngṭha thei ta loin zum ta loin an thi si ahcun zungzal a mit ti lomi hell ah dakaw an kal lai cu. Pathian nih a siang hna lo. Mi vialte nih khamhnak tingco hna seh ti duhtu kan Pathian a si. Cu mi hna nih khamhnak thawngṭha an tinco khawh nakhnga ding caah Khrihfabu hi rian fialmi kan si. Zumtu vialte hi cu rian cu fialmi kan si u le nau hna. Zumtu ka si ti bu in kha rian ah khan i tel lo ngah lo. Kan i tel lo si ahcun Khrihfa kan si lo. A fak tuk sual maw cu? Kan i tel lo si cun Khrihfa kan si lo. Kan chim khawh lo tal ah kan thlah lai i kan thlah khawh lo tal ah thla kan cam la. Zumlotu hna nih Khrih thawngṭha an theih khawh nakhnga ding caah thla zong cam lo, a thlah zong thlah lo, chim le phuan zong i timh ve lo. Ka piangthar cang ko ti i mah hnangampi hnangam mah umpi in um hi zumtu nun a si lo. Bible nih kan cawnpiak ning si lo mah te khan. Aw Pathian dawtnak ka thei cang, a va sunglawi ve aw, lawmhnak ka ngei, hnangamnak ka ngei, daihnak ka ngei, luatnak ka ngei, a va sunglawi ve aw. Hi tluk in a sunglawimi thawngṭha hi co ve hna seh timi siaherhnak khi dakaw mi piangthar nih cun kan ngeih cu. Cucu zumtu hna kan dihlak kan nun si. Kha van zoh ta rih hmanh usih law ka khin. Atu i map ka van in piahmi hna blue zong khi the 1040 window an ti. Caan ṭialmi ah khin the resistant belt ti zongah an auh ko khi. Vawlei cung Muslim an chah biknak ram an si khi ka khi. Hi zoh ulaw minung zei hrawng dah an um ti ahcun 5.3 33 billion khi ka hrawng ah khin an um. Muslim a chah biknak ram an si. Muslim an chah tuk lawng si loin resistant belt timi cu thawngtha chim ding hrimhrim ah kal ngah lo a fawi lo khi ka khi. An dohkham thawngtha kha an chim sual lai tiah thawngtha a chimmi cu a thah zong an thahmi hna an um. Duhning in Bible ca zong translation tuah in i kuat le i phurh khawh si lo. Cutluk cun a puarhrangmi ram, a muimi ram an si. Cucaah cun khika ram ah khin America zong fakpi zeitindah thawngṭha kan luhpi khawh lai ti khi an i zuam cuahmahmi si. Thawngṭha an luhpi ning a lam tampi lakah pakhat cu missionary bak in khika ram va kal khawh si lo caah khin doctor te hna in an kal. Medical doctor ka si tiah cozah sinah an chim i medical doctor an va ṭuan pah khan mizaw he chatti an thlop pah bu khan thawngṭha kha an chimh hna. English teacher te hna an va ṭuan. Cawng sayama hna an va ṭuan i sayama an va ṭuan pah bu khan siangngakchia pakhat hnih tete kha an inn ah an auh hna i he tiah thawngṭha kha an chimh hna. Engineer hna in an lut, businessman hna khan karam chungah khan an lut. Le an ram i business rak tuah cu Muslim an duh ve tikah an va lut i businessman va lut ko natin heh tiah thawngṭha kha an va chimh hna. Kum kum thokka poah ah khin cross conference timi khi America an tuah peng si. Louisville, Kentucky ah John Piper te pawl, David Platt te pawl, Mark Dever te pawl nih khin an host mi conference si. Ka duh tuk. College high school senior kan ti hna le mu high school senior cu kum 17 kum 18 hrawng khi an si. Khi kum ṭhirual in college student pawl khi an target mi si. Mission conference cu a thong thong dakaw siangngakchia an kai cu. Cu cu an kai le zarhkhat chung hna an tuah. College student le high school student pawl kha kha conference ah cu an rak kai i chun chun zan zan bak hin hi bantuk kong pawl an cawnpiak hna. Rammui kong an cawnpiak hna. Thawngṭha rianṭuan a herhnak kong, zumtu pumpak pakhat cio hi thawngṭha karhternak i kan biapitnak kong kha an rawt hna, an thinlung ah lut lak in thla an campi hna. Medical doctor nu te pakhat va kal ve cu short term in short term mission trip timi le long term timi um. Short term mission trip zarh hnih chung Muslim ram ah medical doctor an va kal. A va kal tik i Pathian nih a thlarau mit auter ve tik i a va kal tikah zeitluk in dah kha ram kha thlarau lei in an mui i thawngṭha an herh ti kha a va hmuh. A rak kir ṭhan i tehte a khan. Tehte a khan pah cun cu medical doctor nu cu a ṭap thluahmah. Zarh hnih ca te lawng ah kal ko na tein saupi cam ding ka kal ṭhan la ti. A mitthli tete khang kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kha bantuk khan mission conference te hna an tuah i mino kan fale tete hi training an pek hna le an thlah hna cu Laimi Khrihfabu zong ka duh taktak, duh taktak. Fakpi kan aupi la tu zong kan i timhmi si. Mission conference te hna tampi kan tuah a hau. Zarhkhat voikhat rak rat, rak i pum, thawngṭha ngeih, lawi. Nikhat ni in ningan in ruk ni tiang rian ṭuan. Rian ṭuan lawi dih hnu in inn ah lawi. I kholh, rawl ei, rawl chumh, i thawh ṭhan. A ngah lo. a ngah lo. Khanak in rian kan rak ṭuan khawhmi tampi um ti kha van langhter ka duhmi si. Stewardship timi website pakhat nih ca an ṭialmi cu Khrihfami hna a tlangpi mu Khrihfa kai timi timi pawl khi kan income an zoh i kum khat ah trillion in 70 a si an ti. A tlangpi in an tuakmi ah Khrihfa simi pawl kan income hi kum khat ah trillion 70 a si. Cheuhra cheukhat kan pekmi hi a tlangpin kum khat ah mu zumtu pawl nih hin 1.3 billion lawng si an ti. Cheuhra cheukhat kan pek awk kan pe lo ti khan langhter duhmi si. Cu 1.3 billion ahcun 82% hi Khrihfabu chung ministry ca kal an ti. 12% hi Khrihfabu chung i ministry tete rianṭuannak caah a si an ti i rammui rianṭuannak caah hin 6% lawng kan pek an ti. Langhter an duhmi cu rammui hi bantuk Muslim ram te pawl i thawngṭha a va phak khawh nakhnga ding caah hin tangka kan chuah lo, kan kut kan samh lo ti kha langhter an duhmi si. Kan unreached people group timi khi cu ka van chimmi chungah khan van i tel ko seh law ka van nolh ti lo i le kha Mathai 28 nak kan van phan cang van zoh ṭhan usih tlawmpal tein. Mathai 28 nak cu ka chim bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih nih a donghnak bik bia a kan cah tami si. A donghnak bik i bia kan i cah tami paohpaoh hi a biapi lomi um lo. A biapi bikmi bia kha kan thim i kan chimmi si. Tuzan caan zong ah hin a donghnak bik dirhmun in nan sinah thawngṭha ka chim tikah hin a chimmi thawngṭha hi a biapi taktak ti kha a chim le rezia ka va thiam lo zongah rak ka ruahpiak u law tiah sawm kan duh hna. Jesuh zong nih a biapi tukmi bia kha a kan cah tami si. Zeitindah kan ti? Vawlei cung khuaza ram kip ah va kal u ti. Go! Thawngṭha karhternak rian cu thutnak in ai thok lo. Ihnak in ai thok lo. Thawngṭha karhternak rian cu kalnak in ai thawk. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kal dingah fialmi kan si. Kan dihlak vialte hi i thawh dingah, ṭuan dingah, kal dingah fialmi kan si. Ruahnak cheuhmi kan si lo. Na huam ahcun rak tuah te le nan huam lo si le rak tuah te hlah ti i ceih te dingah a kan pekmi si lo cu. Tuah lo awk a ṭha lomi rian, kal lo awk a ṭha lomi rian Bawipa nih a kan pek tami si. Laimi Khrihfabu kan i palh tawn tiah ka ruahmi cu mission kan ṭuan la maw ṭuan lo ti na hi kan ceih cu. Thlacamnak kan tuah kho la maw tuah kho lo ti te hna kan ceih. Bible study kan tuah kho la maw tuah kho lo ti te hna kan ceih cu. Ceih hau lo in Khrihfabu nih a tuah dingmi ah Jesuh Khrihfabu ngeitu nih a kan pek cangmi kha zeitindah kan tuah lai ti ceih lo khin ai tuah la maw tuah la lo ti hna kan ceih le sau lak bia hna kan i el kha. A phupha lo ah kan meeting hna a sau tukmi khi a ruang tampi lak i pakhat cu Pathian bia kan rak pemh lo ruangah a si. Mission rian ṭuan te hna hi ceih ding si lo, zeitindah kan ṭuan lai ti tu hi kan ceih dingmi si. Ṭuan ding hrimhrim ah a kan pek cangmi bia si. Zeitindah kan ṭuan lai? Kalnak in ai thok, kalnak in ai thok. IBC Khrihfabu hna a kalmi Khrihfabu rak si ko u. Thawngṭha chimnak ding caah a tha a thomi, a kut a samhmi, a lung a thomi Khrihfabu rak si ko u tiah ca kan duh hna. Hika i go, kal u timi te khi a biafang kan zoh ṭhan si ahcun as you go ti he ai khatmi si. Na kal pah khan ti he khin ai khat. Rianṭuan na kal pah khan thawngṭha va chim ti he khin ai khatmi si. Lentecelhnak hmun na kal pah khan thawngṭha va chim ti he khin ai khatmi si. Na kalnak hmun paoh ah zultu va ser law thawngṭha va chim ti khi Jesuh nih a kan cah tami si. Johan a ngan pakul a hme 21nak zawn ah timi cu As my father sent me, so I am sending you. Ka pa nih van in vawlei ah nan sinah thawngṭha phakter ding le nan sualnak chungin khamh dingah a ka thlah bantukin keimah zong nih kan thlah ve hna a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thlahmi kan dihlak tein kan si. Zultu si ṭung i thlah lomi zultu ahohmanh kan um lo. Zultu sinak cu thlahmi sinak ah khin dawh dongh cu. Zultu ti cu disciple ti si i disciple ti cu a student silo si le a learner tinak si. Jesuh zultu ka si kan ti tikah kei cu Jesuh nun a cawngmi, Jesuh cawnpiaknak a cawngmi ka si tinak ka si. Le kha Jesuh nih zultu pahlei nih a ngeihmi kha a thlah hna. Kha a thlahmi pawl kha lamkaltu timi cu si. Lamkaltu timi apostle cu the messenger silo si le the sent one thlahmi tinak khi si. Zultu sinak in thlahmi sinak ah kan dihlak vialte hi a kal dingmi kan si. Khrihfa sinak in zultu sinak ah, zultu sinak in thlahmi sinak ah a kal ding kan si. Laimi tam deuh kho zeidah kan i tap? Khrihfa sinak ah kan i tap. Kan piangthar phot pian cu pianthar cu kha kan pianthar tiang lawng kha ai zami kan tam tuk. Zultu sinak, Khrih nun cawnnak, Khrih biatak cawnnak le thawngṭha chimnak tiang i kar a hlang kho dingmi kan si ding zong hi a biapi taktakmi si. Cucaah cun cah kan duhmi hna cu thlahmi ka si ti kha zeitik hmanh ah rak i philh hna hlah usih. Na innchungkhar ah thlahmi na si kho men. Na rianṭuannak ah khan thlahmi na si kho men. Nan si mino pawl zong nan siangkainak ah khan thlahmi nan si kho men. Khoika kan umnak hmun paoh hi kan caah Pathian nih a kan thlahnak hmun kan mission field a si ti kha van chim ka duh. Jesuh nih va kal u ti a kan thlah tikah zei tuah dah kan fial tiah cun make disciple of all nation, miphun vialte kha amah zultu ah va ser ding kha Jesuh nih a kan fialmi si. Bible ca kan zoh tikah Khrihfa timi Christian timi hi voi thum lawng kan hmuh. Sihmanhsehlaw zultu timi cu voi 200 le voi 60 le voi khat kan hmuh. Zultu pawl nih zeidah an tuah kan ti si ahcun Jesuh cawnpiaknak kha pakhatnak ah an cawng. Pahnihnak ah Jesuh Khrih he ai hawikommi an si. A pathumnak ah Jesuh nih a ṭuanmi rian kha thih tiang zumh awk tlak tein a rak pehzulhmi zultu hna an si. Kannih vialte hna zong hi Khrihfa sinak in zultu sinak ah i ṭhial ve cang hna usih law a piangtharmi sinak in Khrih thawngṭha karhtertu zumtu zultu sinak ah i ṭhial ve cang hna usih law Jesuh zultu hna nih Khrih rian kha zumh awk tlak tein an rak ṭuan bantukin nihin chanthar zultu hna zong nih kan Bawipa Jesuh Khrih nih a rak ṭuan ciami rian kha pehzulh hna usih tiah Bawi Khrih min in sawm kan duhmi hna si. Hika hin so miphun vialte sinah va kal ding, thawngṭha va chim ding, Khrih zultu va ser ding kha a kan fialmi si. Khrih zultu kan ser dih hnu ah tipilnak nan va pek hna la a ti. Tipil nan pek dih hna hnu ah tipil ing ciami kha Khrihfabu chungah nan umpi hna lai i kan cawnpiakmi Pathian biatak kha nan va cawnpiak ṭhan hna la ti. A fawi la maw? Fawi nemmam hlah. Lungdongh a fawi te, thachiat a fawi te. Cucaah Jesuh na kan timi cu nan lungdong hlah u. A zungzal in caan dongh tiang kan umpi hna la ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian rian kan ṭuannak ah zultu kan sernak ah a kan umpitu hi a kan thlahtu kan Bawipa Jesuh Khrih kha si. Khika zawn te ah khin a puitlingmi zultu simi nih an ngeihmi thil pariat tein van langhter ka duh i a pakhatnak ah cun a puitlingmi zumtu nih cun anmah pumpak an nunnak zongah khamhtu Jesuh Khrih an herhnak kha an i hngal i an pawngkam minung vialte hna zong nih aw Jesuh Khrih an herh hi an herh hi te ti kha an hngalh zungzal i an hngalh tiang lawng si loin khamhtu Jesuh Khrih an ngeih khawh ve nakhnga ding caah rian a ṭuanmi an si. Pahnihnak ah cun Pathian a hngalmi an si. An thluak lawng hngalh si loin an nunnak hrimhrim in Pathian hi a hngal i a dawmi an si. Pathumnak ah cun Pathian a biami, Pathian nawl a ngaimi, Pathian a dawmi hna kha an si. Palinak ah cun Bible ca a cawngmi, Bible study a tuahmi an si. Laimi Khrihfabu ah kan i palhnak van chim ṭhan ko ning law thil pahnih tein ka thluak a van rami. Laimi nih Bible study kan ti poah ah mino ca i kan ruahmi zong hi kan i palhmi si. Thlacamnak hri paoh i nu lawng chuah ding i kan ruahmi hna zong hi kan i palhmi si. Texas ah khin Khrihfabu pakhat um le hmanthlak an tarmi ka Facebook zong ah ka voikhat ka rak share bal. Bible study an tuah ciammam le patung Bible study patung patlang tlang pasal ṭha ṭha kha an Bible ca le an notebook he biakinn khat in cabuai cungah Bible study an tuah. An tuah dih bak in an cabuai hram ah an khup an i bil le Pathian sinah thla an cam lio hmanthlak kha ka hmuh. Ka zoh ah hin aw a si tak ah Lai Khrihfabu nih hin zeitik ah mei hi level kan phak khawh ve te hnga ti hi ka lung in ka ruat i ka hngar taktak hna khi si. Nate tu ah kan i palhmi cu Bible study kan tuah la ti poah ah mino ca lawng ah ruah, ngakchia ca lawng ah ruah, kan rak piantharmi kha kan rinh. Bible a cawng ve pei kan hau hi Pathian biatak pei kan herh hi ti kha kan i hngal ti lo. Cu lawng si loin thlacamnak kan hri paoh ah nu lawng thlacam ding ah kan ruah a ka ning taktak. Kan Khrihfabu zong han kan piah te dah ngai. Voi tampi ka chim lengmang atu cu kan van i ning deuh rua dah ka ti. Lai lei in kan van i ratpi mi si kho si kho men. Tiah ka pi hi zing thawh paoh ah thla cam peng. Tikah khan biakinn zong i va kal i thla va cam khi nu deuh an si caah khin America zongah siseh Europe zongah hin nan si ka ve kho men le te thlacam paoh i nu lawng rinh le nu lawng thlah ti bantuk pawl kha a man hna ma rak hmang ve lai u ci. Kan dihlak vialte hi thlacam dingah sawmmi kan si, fialmi kan si. Bible ca study tuah zong hi mino kan ca le bang ahcun a biapi tuk i kan herh tuk hringhran i Bible a cawng lomi le thla a cam lomi zumtu hi cu kan hnabei nan sei lo. Thla a cam lomi Khrihfabu zong hi zeitluk in an building a ṭhat i cheuhra cheukhat a million an ngeih zongah kan hnabei samfatia hmanh an sei lo. A piangthar bakmi zumtu Bible ca a tlaihchan i Pathian bia he ai ṭhen lo i khupbil thlacam nun Pathian hi hawikomh nun a ngeimi lawnglawng hi Khrihfabu a si zongah zumtu pumpak si zongah ka hnabei an seimi le kai bochanmi hna an si. A biapi taktak. America i kan piahtana pakhat cu state dang cheukhat i an piahtana pakhat cu mino hi entertainment nih a hrawh tuk hna i event phunphai concert ti bantuk pawl i va kal va um i nuam te i caan va hman kha a tam tuk i cu nih cun a kan hrawh tuk mino hi mu ralrinnak nan caah siseh tiah ka chimmi si. USA mino kan sining dirhmun kha thangchiat mualpho ti bantuk chimmi kha kai timhmi kha si lo. A pahnihnak i mino a kan hrawktu cu sport nih a kan hrawh tuk. Bawlung puai hi a tam tuk. Khua in bawlung puai um, pengtlang lei in bawlung puai um, Chinland Club an ti cu region lei ṭhan si. Khrihfabu ki bawlung chu i zuamnak khi si. Nazi 15 16 te na hi bawlung puai kal ahcun bawlung va chuih ding ahcun an ra kho. Sinate an pawngkam i a ummi biakinn minute 10 15 motor mawnghnak ahcun an kal kho lo. Kan hnu zongah Khrihfa upa pakhat he khual ka va tlawnnak ah bia kan ruah. Na mino pawl zeidah an tuah, an cawlcangh ning te hna van ka ruah tuah ca ka ti le, ah siavan, tukum thok cun Bible study te zong hi thok kan duh ve le Bible study kan tuahpi hna la kan ti cu mino hi a tlangpi in 40 50 cu kan ngeih ve hna nain pakhat hnih te lawng hi an chuak peng. A tangmi pawl cu bawlung hna an chuih, cuka khaka event ah an kal le kan hlam kho hna lo. Pakhat hnih te lawng an chuah cang ahcun aw an tha chia ve le kan ngol ṭhan hoi ko ma cu, kan pehzulh kho bak lo cu te tiah an ka ti. Ngaih a chia taktak. Mino pawl zong hi Bible study fakpi nan rak tuah piak hna lai ding kha hika hin cah kan duh hna. Kan Khrihfabu kong te donghnak lei ka van chim te lai i kha ka van tanh ṭhan te lai. Panganak van kal usih law, a puitlingmi zultu cu Pathian caah rian a ṭuan i a lamkip in ai pumpemi an si. Paruknak ah an zumhnak kha midang a va hramh vemi an si. Tehte a khang ngammi an si cu. Tehte khang ngammi. Tihin Pathian dawtnak ka rak theih ning si, nang Pathian dawtnak na thei ve cang maw tiah a chim ngammi, a phuang ngammi an si. Pasarihnak ah cun an zumhnak kha defend a tuahmi an si. Pariatnak ah cun The Great Commission, Jesuh nih a kan cahtami rian lian ngan ah ai pumpemi, ai sehchihmi, thazaang fakpi in a chuahmi hna kha an si. Zultu sinak hi step panga in an ṭhen. Pakhatnak ah cun van zoh hmanh law a pakhatnak te khi must be born again. Minung kan condition hi Pathian hmai ah cun thlarau ah mithi kan si. Minung a simi paohpaoh hi hrin ṭhan a herh lomi kan um lo. Cucaah a pakhatnak bik ah cun minung nih kan herh bikmi hi chaw le va si lo i rian ṭha zong si lo i inn le lo ṭha zong si lo i kan herh bikmi cu hrin ṭhannak a si. Cu hrin ṭhannak cu a biapi bikmi le kan herh bikmi kha si. Kan hrin ṭhan lo si ahcun kan fanu kan fapa zong hi an hrin ṭhan lo si ahcun teh USA ah hin sianginn ṭha ṭha an kai. Tangka tampi dih nulepa nih an kaiter hna. A hrin ṭhan lomi mino cu sianginn an va dih i an rak tlun ah hin Pathian a um lo timi hna an van i chuah ko cu. Khrihfabu nih kan hmang kho hna lo. Kan miphun zong nih kan hmang kho hna lo. Zeitluk in dah ngaihchia a si mu. Cu kan fale nih hrin ṭhannak an tinco khawh nakhnga ding caah hin rian pekmi cu nu le pa hi nan si. Pastor te le Khrihfabu hi an bawmtu hna khi kan si cu. Kan rian te kha hnu hmai van thlen lo ding kha biapi ngaingai. Cucaah nu le pa zong nih hin caan tampi ah kei cu san ka tlai lo, kan fanu kan fapa ca ka tuah khawhmi um lo kan timi zong hi kan i palhmi a si fawn. Nu le pa nih nan tuah khawhmi a um tuk. Tuah ding zongah Bawipa nih an fial hna. Na fanu na fapa caah thla na cam kho. Cucu na tuah khawhmi si. Na fanu na fapa caah chungkhar pumhnak na hrih kho, na tuah khawhmi si. Bible na relpi khawh hna, na tuah khawhmi si. A kai tim ko eh, chungkhar pumhnak zong kai tim ko. Bible zong relpi ka tim ko hna nain ka sawm kho hna lo, ka ti kho hna lo ti kha a um kho men. Lungsau hau. Tuchan kan fale cu aw, a komh bak i i komh lo ahcun hruai khawh an si lo. A komh bak in komh nun i hrawm hau. Nu le pa zong kan fale cungah honest bak kan fale zong nu le pa cungah honest bak i a komh in i komh lawngah hin innchungkhar nu le pa le fale kan i pehtlaihnak zong a dam i Khrihfabu i kan i ṭhithruainak zong ah hin a dam. The step pakhatnak bik cu na hrin ṭhan hau ti kha si. A pakhatnak ah kan van hrin ṭhan hnu ahcun minung hi Pathian dawtnak kan van theih hnu ahcun thlarau lei in bawhte kan si ti si. Kan van hmuh bantuk khin a bawh in bawk i a kalmi te khi si. Thlarau lei bawhte kan si. A pahnihnak ahcun thlarau lei ngakchia kan van si. Thlarau lei i bawhte a simi cu ṭhithruai a haumi kan si. A pahnihnak ah thlarau lei ngakchia cu a puitling rih lomi, mah zawn lawng ai ruat deuhmi kha kan van si. A pathumnak ah cun thlarau lei ah kumkhua a van upa pah cangmi kha kan si i young adult tiah an ti. Cucu young adult pawl cu anmah zawn lawng i ruat ti loin Pathian pennak zeitindah ka karhter khawh ve lai tiah a buai ve cangmi an si. A palinak ah cun thlarau lei nu le pa ah an i chuah. Zultu a ser ve cangmi ah an hun i cang. A panganak zawn ah cun spiritual grandparent an ti i zultu an sermi hna tiang nih khan zultu dang khi an va ser ve cang hna. Cu dirhmun tiang kan phak ding cu Bawipa nih a kan duhpiakmi si Khrihfabu hna. A pakhatnak step pakhatnak te khi khi bawhte bantuk kan si sual lo dingmi kha biapi taktak. Paul nih ca kuatnak ah Korin khuami hna Korin khuami hna zei ruang he tu tiang nan ṭhen bal lo? Zeitik ah dah rawl hak pek caan nan si te lai? Thlarau lei ah bawhte bantuk in zei ruangah hme nan um peng ko? Thlarau lei ah ṭhang tuah u ti hna. Kan ṭhan kan puitlin i Pathian pennak rian ah zultu sernak rian ah kan dihlak vialte kan i tel dingmi hi Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Le kha zeitindah zultu kan ser lai ti kha step by step a tawinak tein van kal ta ka duh i ka chim cang bantuk khan teaching bantuk deuh in van kal u sih law. Pakhatnak ah cun thla kan cam lai. Jesuh Khrih zong nih zultu a ser hna hlan ah hin zan khuadei dakaw tlang cungah thla cam ta cu. Zan khuadei Pathian sinah thla a cam hnuah tlang cung in a rung ṭum i Jesuh Khrih zultu tampi a ngei. Farasi pawl zong zultu tampi an ngei. Johan zong hi tipil petu Johan zong hi zultu tampi ngeimi si. Jesuh zong kha zultu tampi a ngei i cu a tampi mi lakah cun pa-12 te kha ai thim hna. Kan nih zong a pakhatnak ah kan tuah dingmi cu Pathian sinah thla kan cam la. Bawipa, ahodah nangmah lei ah ṭhihruai dingin na ka duhpiakmi a si. Tukum chungah hin minung pakhat pahnih tein rak ka pe ve law ngol loin Pathian na dawtnak a theih khawh nakhnga ding caah thla ka campiak dingmi minung rak ka pe ve. Ahodah Pathian lei ah ka hruai lai timi minung rak ka pe ve tiah pakhatnak ah cun thla kan cam lai. Pahnihnak ah cun selection ti si i thla kan cam dih hnu ah kan thinlung i Bawipa nih a chiahmi kha kan thim hna lai. A pathumnak ah cun rannak in reaching and connecting. Pathian nih a kan thinlung chung a chiahmi minung kha reach out kan tuah hna lai, kan pehtlaih hna la. Cucu phone cakuatnak in a si kho, phone chawnhnak zong in a si kho. Si ko lo maw? Pumh kan kal lai zong ah hin minung hawi sawm hi biapi taktak. Kanmah le kanmah zong kan i sawm ding a si i zumlotu kan hawikom tiang hna hmanh khi kan sawm hna ding si. Mi sawm hi Pathian rianṭuan pakhat tawh si cu. Peter a naupa Andrew hi Peter tawk Pathian lei a hruaitu si cu. Peter nih Jesuh a ton hlan ah Andrew nih a ton hmasa. Andrew nih a ton tikah Pathian fapa Messiah si ti kha a hngalh hnuah a upa Peter kha Jesuh sinah a hruai vemi khi si. Le misawm le mihruai hi zultu hna kan dihlak kan rian a si u le nau hna. Cucaah cun hawi sawm hna usih, pehtlai hna usih. A palinak ah cun kha kan reach out i kan pehtlaihmi kan minung hna he khan friendship timi relationship friendship kan build up a hau. That's the first step. Kan i kom la, coffee zong kan ding ṭi ko la, rawl zong kan ei ṭi ko lai. Nun i hrawmh kha si. Kan Khrihfabu ah khin kan tuah tawnmi cu weekend paoh ah khin mino pathum pali hrawng khi an ka riak tawn. Pulpit cung hiti thawngṭha chim pengnak cun kan fale hi an i thleng kho ngaingai lo. A komh bak i komh hau ka ti kha mu. Pathum pali hrawng khi weekend ah an ka riak tawn. An ka riah tikah inn te ah Bible study ka tuahpi hna i thla ka campi hna i innkhaan chungah pakhat hnu pakhat in kai luhpi hna i nan tonmi nan nan tonmi piahtana sharing ka tuah ka ti hna. An chim ngam lomi piahtana tam tuk an rak ngei. Stress tam tuk an rak ngei. Kha pawl kha an ka chimh mitthli he na ka chimmi an um. Thla ka campiak hna ee ti i counseling hna ka van tuah, mentor hna ka van tuah tikah khan cun duhsah tein an nun kha ai thleng. Cu bantuk cu Jesuh a rianṭuannak zong khi si. A zultu pawl he hmunkhat te ah i kom ṭhipṭhep tein khua an sa, khual an tlawngṭi, rawl an eiṭi, tlang ah an kaiṭi, an zeipaoh kha an tuahṭi peng. Cu nih cun nun thlennak tampi a chuahter ti kha van chim ka duh. A panganak kha ka van com chihmi si. They do life together, which is the journey. Khual an tlawngṭi, an i hngengauh, phone an i chawn, an ngaihchiatnak, an lunglawmhnak an i hrawm. Sport te hna zong kha i celhṭi ding si ko. Kan i naihniam khawh nakhnga ding caah khan mu hmunkhat te rian an ṭuanṭi, thla an camṭi, Bible zong an relṭi. Kha vialte kha Jesuh Khrih a nunnak i kan hmuh khawhmi cu si. A paruknak ah khin van kal usih law teaching Jesuh nih a zultu pawl cu a thim hna hnuah hmunkhat te khua an sa. Cu hnuah cun a cawnpiak hna, training a pek hna, mentor a tuah hna, an nun a sersiam hna i cuticun an nunnak kha a sersiam hna. Kanmah kan nunnak zongah Khrihfabu kan rianṭuannak zongah hin a biapi taktak. Kan fanu kan fapa hna an nun kan sersiam hna i training kan pek hna i educate kan tuah hna lawnglawng ah hin Europe zongah a fekfuan dingmi mino an si te lai. A pasarihnak zawn ah cun Jesuh nih thla a cam i thla a cam hnu ah kha zultu 12 kha a thim hna i kha a thimmi minung 12 kha kum thum chung an tlongleng ṭi, biatak a cawnpiak hna, training a pek hna i kha training a pekmi le biatak a cawnpiakmi hna zultu 12 kha Jesuh nih a thlah ṭhan hna. Khrihfabu kan timi zong cu cu si cu nan rak i pumh tikah khin Pastor kan rian cu a rak i pummi zultu pawl kha zumtu pawl mah hi training in pek hna, educate in tuah hna, equip in tuah hna i biakinn leng nan van chuah bak khin thawngṭha a chim ding dawh nan si cu. Jerry Greer timi pa khi North Carolina ummi si. Cauk te pawl zong tampi ṭialmi si i an Khrihfabu pumhnak i thawngṭha a chim dih bak in bia a cah ta mi hna cu kha Summit Church ti si an Khrihfabu hi. Summit, you are sent tiah a cah ta peng hna. Kha Summit Khrihfabu biakinn leng na chuah bak in thawngṭha chim ding ah thlah na si kha philh hlah aw tiah cah ta lengmang hna. Cucu zumtu kan nunnak ah a biapi taktakmi si. Bible ca chung man zoh hmanh usih law Paul nih khin Timote a nunnak hi a sersiammi si. Timote hi a ngakchiat tein Pathian a theimi si. Zei ruangah dah a theih ti si ahcun a nu le a pi nih Pathian biatak an cawnpiak peng caah a si. Lamkaltu 16 na rel si ahcun a pa hi Greek a si ti. Bible nih Greek a ti tikah Gentile a ti tikah hin zumlotu sinak langhternak caah khin hman si tawn. Cucaah Timote a pa hi Pathian theih lo dawh sinain a nu le a pi hi an piangthar i Timote kha a ngakchia tein Pathian bia in training an rak pekmi pa si. Cu pa cu Paul nih a nunnak kha a sersiam i khualtlawnnak ah ai kalpi, a tuahmi kha a zohter, a tuahmi kha a tuahter ve, a tuahmi kha a tuahter ve hnu ah feedback a pek kha kan training a pek i Efesa khua hna ah pastor ṭuan ding a chiah ta cu Paul nih. Timote kha Paul nih a nunnak a sersiam. Timote nih Paul lawng nih maw ka nunnak cu a ka sersiam ve lai tiah leklak ai thawh i minung pathum an nunnak sersiam ve hna. He chat la maw tiah ka van chimmi vialte kha Timote nih cun a tuahpi hna an nunnak sersiam hna i minung pathum kan van zohmi a puitlingmi zultu ah an i chuah. Cu hnu ah cun a puitling cangmi zultu nih cun minung pathum ciocio an nunnak an va ser ṭhan ve hna i Paul Paul in ai thawk na tein khi vialte minung 15 16 an nunnak tiang kha a puitlingmi zultu ah khin ai ser. Cucu Khrihfabu i kan hmanthlak a si. Minung pakhat Jesuh Khrih vawlei ah a rung rami cu Jesuh Khrih si. Jesuh Khrih nih minung 12 an nun a sersiam hna. Cu minung 12 nih cun thawngṭha an chim i billion minung tampi Khrihfa ni ni ah kan van karhnak kha si. Nan zoh rih usih law tlawmpal in Kati khin khi spiritual multiplication in ti i minung pakhat in minung tampi ah a karh ṭhan ding kan si kha a biapi taktak. Le tlawmpal te kan, kan Khrihfabu nih kan tuahmi mission camp timi khi ka chim kan hnu zan zong ka chim cang rua ka ti. America i Asian lei ah thlarau lei i a mit a var cemmi cu Korea pawl an si. Vietnam zong an tei hna. Thailand zong an tei hna. An i biatak kho tuk Korea pawl uar an um tuk. Mission camp timi khi kum khat ah voi hnih an tuah. Zarh khat chung kan fale hi ṭhi rual tete hi cu camp chung ah cun an erh hna i zarh khat chung bak mission rianṭuannak kong an cawnpiak hna. A kholh kholol ngaimi thlacawnnak le Khrihfabu chung zong i a ti kan ti khawh ti lomi kan mino pawl kha kan chiah ve hna i an van kir lei hi cu an nun ai thleng dih. Korea pawl nih thla an cam tuk ning le Pathian an biaknak le an thangṭhatnak i an i biatak tukmi kha an hmuh tikah cun kanmah sin pumh hmanh khi an khuaruahhar. Zeiruangah dah Korea pawl an i biatak tuk zia dah kan nih hitin zia kan um ti khi a ka halmi an um. Cuka cu kan va chiah hna i zarhkhat chung training an ngei. Hika hrawnghrang zong ah hin Norway Europe bantuk pawl zong a um ahcun kalter hna u. Khrihfabu tangka tampi kan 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 bawmh hna, kan tunpiak hna. Kan ui bak lo. Cucu kan nun hnawh chan cu cu Khrihfabu cheukhat cu tangka hlo kan hmang kan siang lo. Tangka tam tuk a ngeimi Khrihfabu hi a dam lomi Khrihfabu an si. Company bantuk phun ah rua i tangka tor i khon kho khon tim i hman sian timh lo rian kan ṭuan ti paoh i tongta ceih in ceih Tangka fangkhat nih kong hna i sik viar i timh ti bantuk pawl kha a hman lo. Mission rianṭuannak caah, thlarau rianṭuannak caah kan fanu kan fapa hna an nun sersiamnak caah cun a dih khawh zat paoh rak dih u. Bawipa nawl nan ngaihmi si caah Bawipa ai phuang ṭhan hrimhrim la. Mission rianṭuannak zongah cun kan fale kan thlah hna. Vision School timi khi Korea pawl nih an tuah ṭhiammi si. Dr. Hre Mang nan theih la. Falam lei nih hin hi le cu kan tei deuh. Dr. Hre Mang te Khrihfabu vakhat ka kal le hihi mino conference room si ti a van ka piah cu an conference khat bak in kan fale thirual te hi Korea pawl nih mission kong an rak cawnpiak hna. Kan tuah ve la ka ti pastor ka van tuan ka cu tam tuk program thar thar van tuah pi zong cu tiah kum hnih kum thum a rauh hnu ah kan tuah ve ko la tiah Khrihfabu ka chimh hna i an kan hnatlak pi i tu thla dih hin kan thok la. Korea pawl kan biakinn an ra la zarh kua chung kan fale training an pek hna la. Zeidang kong si lo hi ei thawngṭha chim training an pek hna la. Kai ngaih tuk ning hi khuaruahhar si tu hi a ngah bak ngah kho ti lo. Zarh kua chungah hin zarh li he lecture atu bantuk ka tuahmi bantuk hin an cawnpiak hna lai. A tangmi zarh nih he mission field bak ah an kalpi hna lai i anmah pumpak bak in rian an ṭuanter cang hna lai. Mission field i an kal cang hnu ah cun an nun hi ai sersiam tuk. An nun ai thleng tuk. Rak thlah ve hna hmanh u. An rak kir le cu anmah ning an si lo hrimhrim la. Hi kha kan i ngaih tukmi si. Le mi Vision School ti an ti i zarhkua chung an kai lai. An dih bak in certificate an pek hna la. Kha certificate a ngeimi kha short term mission field, short term mission trip rammui ah kan kalter hna la kum vui ah khin. Tu kum ah training kai lai, kum vui ah kan mino short term mission trip ah kan thlah hna la. Tu hi budget fundraising kan tuah cuahmah lio si. Innchungkhar zong kan tuk hna, fund zong a phunphun kawl kan i tim. Kan fale mission field an kalnak ding caah kai ngaih taktak cu nan rak tuah ve nak ding ah khin hi theng khi ka telo sihmanhsehlaw kha bantuk mission program le training kha nan rak tuah ve nak ding kha van chim ka duhmi si. Small group ministry timi te khi kan ngei. A tlangpi mino pawl na ton ah hin anmah le anmah hi thukpi kha na pehtlai kho lo. Sihmanhsehlaw small group ministry cu mino chungin pathum pathum cio khan kan kawp hna. Kha anmah te lawng kha thla an camṭi, Bible an rel, an nun an hrawm, an nun an taat kha te kha kan tuahmi si. Panganak khi outreach ministry ti si i thlakhat voikhat homeless pawl, tawrawngsa pawl sinah kan va kal. Track te kha kan va pek hna. Kan si khawh tawk tein thawngṭha kan va chimh hna, thla te zong kan va campiak hna i an rian kha kan va bawmh hna. Aw kan fale an mit auter tuk thazaang tampi an la. Khum tuk te zong kha nan rak tuah ve nak ding ka duh. Khi khi kan mino pawl an si. A lai i khi kan mino mission field i ka va thlah mi hna cu si le an lu buat ning te ka zoh hna lo khi lumei a fial bak ka fial kho hna lo. Ka dua le hna nan hnu lei hin au au nan si kan fiang hna lo he i met deuh ko ka ti hna zong ah hin ka met kho hna lo. Coffee hna ka dinpi, McDonald hna khim no te ka van dak hna hnu lawng khin ka fial khawh hna le mino cu an duhnak an paw he le kau ngai le kai hlo ding mang ton ko lo ma ka la kha te kan kha pali panga hna van ka riak rawl he kan i chunh piak an ti inn hi kan i thenh piak an ti zan ah an it an i chiat khawh ning ah te khin si le zarhkhat chung mission camp an va kainak si an pawng khen zoh ko hna lu si Korea lawng te an si ko khi khi an pem tuk kha kan fale te kha tabak khin kum fatin te tu kum zong he July thla ah California an tuah la van ra ṭhan law tiah an kan sawm le nain CBC CV he khan ai tong le kan kal kho te hnga dek maw kan fale an si khi khi Khrihfabu chung i kan rianṭuannak te si. Bible study kan tuah kan i nuam ngai. Every Friday hi Bible study kan tuah Sunday school 50 60 hna he an kai. Rawl hi kan pek hna. Kan dih taktak khi si tangka hi. Kan khua paw hrawnghrang ummi restaurant rawl kan ei lo mi um ti lo. Kan cah viar biatak te si capo si lo. Zarh fatin bak i rawl kan dangh hna tik khan kan try dih. A kan simh tuk cang le kanmah bu chung i rawl chumh a thiam deuhmi tu hna kha kan chumhter hna le kan chumhpiak. Zahan zan zong kha an ngei ko. An i nuam tuk Bible study kan tuah lio si. Bible study kan van tuahmi kha camp ah kan van chiah ṭhan hna. Bible study kan rak tuahmi he camp i Pathian bia an cawnmi he khan ai bawmh tikah cun an nun kha tampi ai sersiam i kan hnu kum ah khan voikhat ah tipil minung 26 kan pek hna mu. Pathian nih a kan zaangfah. Kum kum ngan cunglei paohpaoh Bible study an tuah. Mino le senior paoh hi kei nih ka cawnpiak hna. Kanmah bu chungin Bible siangkaimi minung panga kan ngeih hna. Anmah nih khan an ka bawmh i Bible study kha zarhfatin te kan tuah i kan i nuam ngai. Nannih Khrihfabu zong nan tuah cang lai ti kha ka zumhmi si ko. Pehzulh khawh rak i zuam u. A biapi taktakmi si ti kha van chim ka duhmi si. Siahcun kha kha vial kha van si sehlaw a donghnak ah biahal tuah kan duhmi hna cu kal dingah kan ready maw? Kal dingah kan ready maw? Ahodah tuchun ni caan ah zultu ser dingah Khrih caah a kal lai? Ahote chungkhar dah ai thawh lai? Aho pumpak dah a kal lai? Jonah cu Pathian nih Nineveh khua ah thawngṭha biatak chim ding in a thlah natein Pathian nawl a ngai lo. Nineveh khua ah kal dingmi kha Tarsis khua ah a kal. Sihmanhsehlaw Isaiah cu Pathian nih ahodah ka thlah la ti tikah Isaiah nih a timi cu Bawipa hi ka ah hin ka um, keimah ka um ko, keimah ka kal la, keimah ka thlah tuah a ti. Tuchun ni caan ah hin Jonah bantuk si loin Isaiah bantuk in Pathian caah kal hna u sih, Pathian rian ṭuan dingah tim hna u sih ti kha sharing tuah le hrawmh kan duhmi hna si. Kan dihlak caah Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh.